dey inside Meta Home of Comedy. Keep just dey watch all our, subscribe to our YouTube channel, Meta Home of Comedy. Yeah, but Bob tell you say na Meta case we dey for Meta Home of Comedy. Okoko people wey dey here, make some noise. Oh, Mommy Fashola dey look back. Na we get Lagos. Yes, my daddy. Welcome, sir. Welcome, sir. God bless you, sir. Yes. Pastor Paul, I bring you greetings all the way from Okoko. As on the Rock, Okoko branch. Yes, I know say, Daddy, you go dey wonder say you no dey see offering. We the pastor, we dey use the offering because we know say you no need am. So we dey help you chop am. Okoko is blessed. As on the Rock, Okoko is moving. We have like 40,000 members, but we never get building. So in other words, the full Okoko, na be your church. Anytime wey you don ready to couple building, make you tell us. So, Mama, our first lady. Oh God. When woman fine finish, people dey say, "Why Pastor Paul get anointing?" You no dey see wife. No man of God wey get fine wife, wey anointing no dey go up. The day wey I go daddy house, na that day I know say he and his wife na in tongues dem take dey talk. Pastor Paul look his wife, he say, "Lekadu sikabro kanteka." The wife answer, "Labobu sute." In tongues dey talk. I dey tell you, I dey tell you, Lagos mad people plenty for this country. Na only this Lagos, na you go see where husband and wife go dey quarrel. The man go dey tell the wife say, "I dey mad o, I dey mad o." The woman go say, "I know say you dey mad, na make me marry you." I dey craze. We go burn madness. Okoko, now one guy dey shadow conductor wey their body no dey dey one place. E dey shadow. Mile 2 Estate. Mile 2 Estate. You know say dem no dey dey one place. Mile 2 Estate. In hand dey move. E go give army slap. Army wey wear mufti. The one go tell am sorry, say, "Súnmọ́ yìí náà, kí ló ṣe ọ́? Ṣé o fẹ́ kú ni?" Eh? Wo bí? Ah, ma gé ẹnu ẹ. I dey the army man back, I dey look am, I say, "Kamoru, run, run. Na die, na you dey." E dey there. Eh? Mo ní sá, ma dúró tiẹ̀. Here. As e do here. Na that day now I know say slap dey format brain. I just hear ta! The slap loud, all the motor wey dey pass, dem mash brake. People come stand, dey look each other, dey ask question, "Abeg, who dem slap?" We need to know who dem slap. After the slap, after 2 minutes, the guy brain don format. I just know say the guy stand near the bus. Dey do like this. Any cry wey you hear wey dey like this, e dey pain. The next thing wey we go hear for the guy mouth na, "Mile 2 Estate, Spain." Eh? "Mile 2 Estate, Spain." That day now, I know say craze people plenty for Lagos. As e dey shout, "Mile 2 Estate, Spain," one man just waka enter the motor, sit down. As conductor dey shout, "Mile 2 Estate, Spain," the one wey dey inside say, "My brother, when you reach Egypt, drop me. I no dey like pass my bus stop, abeg. Drop me for my bus stop." Craze people. Shey you know say na for, I dey see white people now. I do tell the white people that you guys don't have mad people. You don't have mad men. Your people only go insane. There's difference between going insane and madness. This country, we dey mad. Na im make you see person when you wan craze now, when breeze blow am, you go say, "I go do like this." Na you go dey ask say, "Oh, gale, who dey play music for you?" You go say, "Music everywhere." He head don knock. Okoko bus stop, na one madman stand, hold 1,000 naira note. He dey count am. Na wetin we hear na fear us. Wetin we hear now? 3 million. Eh? For one note. Craze people, dem many. I dey tell people, see, no be joke. Bible say, people don dey ask me question now. Sometimes my daddy go call me say, "Akpororo, come to the house." Sometimes I dey get chance o, I go tell am say I busy. Why I dey tell am say I busy? I don read Bible well. Bible say on the last day, two shall stand and one shall be taken. Funny Bone talk something like that, but no joke. I know myself. If me and Pastor Paul stand and trumpet blow, who go go? So I get sense. I don make up my mind. On the last day, I go stand with police or NEPA. Police no fit go make I dey here. Except the heaven na Ore. E go tell me where e dey go. As e dey go, I go throw it. Where e dey go? Where e dey go? Where e dey go? I go dey here. Or NEPA, NEPA, eh? Where e dey go? E no fit go anywhere. I must first dey go. No vex. My name na Akpororo. Yes. This year I born twin. April na born twin, boy and girl. Thank you. I tell Pastor Paul last year, e think say I dey play. I like one of his son wey dem dey call Alexandra. So my first daughter na from Nigeria. But the twin, I born them for US. So I don make up my mind, Pastor Paul, I dey anywhere where you wan go, I dey. If na Nigeria you like, my first daughter dey. If na America, I get another girl. Alexandra no fit dodge pass. No, where they go? We must get house on the rock, Okoko branch. You see, that place, we need am. Family, you just leave and give us. Sow seed. Eh? But no joke. Okoko is blessed. People dey complain say, "Akpororo, why you stay this Okoko? Why you say that this Okoko?" You like, no vex. People dey look me now, they see chain for my hand. See my watch. See, some dey say, "Omo, see big boy, Akpororo don dey chop money." No kill yourself. Okoko now dey stay. All this thing wey these artists dem dey wear, e no concern me. Na me be the comedian wey dey compete with them. Make dem dey buy the original, I go dey buy the fake. Okoko now dey stay. Everything wey I wear here na 650. Everything wey I wear. You no need to rent gun come kill me. No worry. Okoko now dey stay. Okoko now dey stay. No be joke. Men of God dey try. The main reason why they give men of God their hand. I tell God, Daddy, I tell God, make call me, but I give am the things wey I need. Since then, he say, make I wait. I say, if you go use me as your son, make I preach. You need to give me power. Wey be say person make me vex. If I spit, the person go melt. No, no, now that kind of power, I no just, eh? I go be pastor, winch go press me. No. I need to get annoying anointing. You see that kind of anointing wey Elijah get, wey just vex, e just look children, lion come out from bush, chop them. Na that kind of anointing, no. Because if I get that kind of anointing, all these daddy freeze them, dem no go dey talk o. I'll just turn am to word echo. How person go stand up, dey tell us about tithe? Are you kidding me? Something wey I don dey pay for years and e dey work for me. Now you dey advise me say make I no pay, make I relook Bible again. Na you write Bible? In fact, I no wan see your Bible. It's working for me, so leave my tithe alone. So I need to get annoying anointing, annoying anointing. Na because men of God, una see dey ask God say, "Make give me pepper." Oh God, so I be pastor. So Daddy Freeze. By now, na word echo. Why I need to be word echo? Because e go dey harmless. And you no go fit bite. Word echo na only house e dey dey. When you wan kill am, you kill am. Na me dey tell you. Now, another reason wey make me dey stay Okoko, things cheap there. People dey look my shoe now, say, "Oh boy, big boy." Thank God for my life, level don change. I remember many years ago, if you wear Aba shoe, Igbo people, Igbo kwenu, dem no dey accept. Aba people, if dem do shoe give you, your life will never remain the same. Thank God, level don change now. Dem dey do better shoe now. Those days, if you buy shoe, Aba shoe, e get rules and regulation. As you buy am, if rain dey fall, you dey pull am, put am under umbrella. Sometimes you go cover the shoe, you go dey for rain. E better for you because if rain beat am, as you wear am, wetin dey na fuku. That fuku na warning. Fuku mean say stand still. If you waka get hear fuke, as you go get fukoko, as you hear, you also hear fo, fo. Anything wey don make you hear fo, fo, na your leg be that o, the soul don comot. Now one guy wear the shoe, he dey for church, he no dey one place. Dem dey sing, "Come and join me sing hallelujah." You know say people no dey give offering, na dem dance pass. The guy dey floor, ah, ah, he no tey, only one do like this. And you know say this dance second, na him spoil shoe pass. As he dey do, dey go fia, fia, fia. The sole don comot. He no know he dey go fia, fia, fia. As he stand, he come notice say he no balance again. He come be like Tony Tetuila. You know say we dey get some wicked ushers for church. Na one usher na pick the sole. Waka go meet am say, "My brother, take your sole." The guy say, "That is not my sole. Give it to Brother Chukwudi. Na him own sole." I dey tell you. My name na Akpororo. So call me Roro King. No ask me the kingdom. I go build am when time reach. My blood dey hot. Ah! Men of God. You see man of God with fine wife, you call them. Warri, if you no marry fine woman, we no dey come your church. Because Warri boys enter your church, na the pastor wife we dey look. If e no fine, you see dem dey call themselves Ogale, mo dey go. Now go say wetin happen. Say you no see am say pastor wife no fine. This one wey pastor no get eye to marry fine woman, how e wan take see our future? Yes. Na so we be. Na so we be. Daddy, help me one Tim Godfrey. Help me one Tim Godfrey. See, Tim Godfrey pattern of song na for youth, people wey dey young. Tim Godfrey go Benin. He say, "Spread your hand, spread your hand." People dey spread. One mama no hear well. Mama of 82 years, e no hear. As dem say, "Spread your hand," mama dey spread leg. "Spread your hand," mama dey spread. Tim Godfrey say, "If you want God to bless you, spread it wide." Mama dey go. "You know this year is your year, spread it." Mama dey spread. Mama spread reach up late. Tim Godfrey say, "Spread." Mama shout, "Where we dey spread go?" Tim Godfrey come say, "If you know you are hot, don't go with us." Na mama say, "Wetin you dey talk?" After I don spread finish, but you better come adjust me back. Na two ushers na him come carry mama. As mama dey adjust, mama dey complain. Na wow. Na him make me no dey like all this kind song o. Na him make me like Nathaniel Bassey. More lift Tim Godfrey. But Tim Godfrey is the best. Can you make some noise for Tim Godfrey? Another musician wey I like na Frank Edward. Frank Edward, I like that guy. But before I go Frank Edward, see Tim Godfrey dey share testimony now. He said the first time wey come Lagos na under bridge. Na him sleep. See the rich people, dem say, "Oh." The poor people wey dey for back say, "That one na story. You stay under bridge, no be room and parlour. Wetin this one dey talk?" We wey dey sleep for tie road, for road, express road, we dey sleep. If motor dey drive, dey come, dey touch us. Men, I want Tim Godfrey o. He never suffer o. He never suffer o. Tim Godfrey say papa dey drive bus, he na conductor. So your papa get bus. And you say you suffer. People, their papa no get. We dey push truck, we dey push truck. We dey want to go from the vessel. Make una give me sign o, which one dey? Pastor Tunde, are we good? Have you come? Whether I dey stress myself o. Shebi I don funny. I funny or not? I no hear you. I funny or not? I funny or not? Now make some noise for Roro King, right? So keep logging in to Meta Home of Comedy.